zattar pelainot foriyaré bekuf óiyaré ammá hoi zargói de óile, añára hók ar de bateloré honóttor mazé forók gorí nofaijjúm. Hók batel zodi forók gorí nofarí de óile, ek nombor añára fiyara woton Arkanor girós boni nofaríyum. Dui nomboror mazé añárar mozulum mahábub Ruáingga koumoré añára bañsali nofaijjúm. Tin nomboror mazé añára dinul Islam añára kaim goríyaré baki rakí nofaijjúm. Toi héntolla bóliyaré mor muhtaram báiyain, aijjó koumoré keéngorí hótom gorí félaidde híyan aziya sáf gorí buzái diyum bóliyaré acá gorír. Tóile koumoré hótom goitté koumor bútottú hodún de asé manúic luwa foré. Kessú elóm dharor dóikka, héndilla hodún manúic luwa foré. Keén hoi luwa foré? Tuáñraré bálai goríbolla uggúa jomaát tuli de. Héen hoiyaré manúic hodún koumor bútottú luwa foré. Boddor mikká, elómdar mikká, héndilla manúic hodún luwa foré. Zendilla Mog Bormá terrorist ókkole, Siyaji ókkole, Bomu ókkole, Bihaye, Themmaye, Kokore Muye, baade héndilla de asé ki nam hoó, Taimu, Perene Muye, de asé Ruáingga koumor de asé elómdar manúic de asé, héndilla boddor manúic ókkol loiyaré, tuáñra loiyaré fálana hamor anjam diya forer, dosana hamor anjam diya forer. Héndilla hoiyaré party ókkol, group ókkol banai diyaré. Hé manúic híinoré tar nizor koumoré mariyaré hótom gorí félaiyé Mog Bormá terroristor bol loi. Tóile mor báiyain, héndilla hodún pelain, oçé hókumote hókumot basi zon goi, eçé mara diyé de haré, koumoré koume. Toi mara dibolla rasta híyan kúli hone diyé? Uite diyé. Siyaji ar de Bomuye diyé, governmente diyé. Toi héntolla bóli mor báiyain, biyani hí Bangladece pelain híba loi zaiyaré aijja añáráre sifir banai di félaiyé. Koumi gundha ókkol átot raikké, baade koumi gundha ókkolor gujja honnúa? Bangladesh government. Saiyóya. Zulumor nam hát diyé, hoóde tará koumoré koume gorédde, koumoré koume maredde. Hoóde tar koumor gótte fura didde, zará gótte fura didde hoóde. Zaré hoóde te maredde hoóde. Deikkó né mor báiyain? Kiyólla? Héçe koumor gundha hodún, koumor hóram manúic hodún, íta átot loiyé búa. Kiyólla? Koum hótom gorí félaibólla bóliyaré, tattú rasta kúli raká foredde, te bañsi zaibólla, ki hoiyaré? Kiyór zoriya? Ó koum hín átot loonor zoriya. Toi héntolla bóliyaré 40 bosór, 45 bosór foijjonto Bangladece 25 bosórolla zaga besiyaré, de asé zaga keraiya diyaré, ar usu hoódde hítararé. Zagagán zeto sáf sutura bone, Bangladece ki hoó, tuáñraré Bormaye eçé maribó. Añáre uddúa maribó, tuáñralla bóli tuáñra yián tuli dibó. Mor báiyain, ela zaga de boni giyé goi, abad ói giyé goi. Ela Banglar government ti, Bangali ti, yián mal cás gorá forer, bosti gorá forer. Ti yián banai hone diyé zaga, keraiya diyé de hone Bangladece. Banai hone diyé zaga híyan, Ruáingar gundha bekuf ókkole asól lowa foijjé de. Siyasot héçe Bangladecot gorá foredde. Fouji Bangladecot bana foredde. Nizor górot fouji no boner, nizor górot siyasi no gorer, nizor góror mazé gaida no lor. Toi ar zonor fo tole, ar zonor de asé ki nam hoó, hotár tole, ar zonor de asé siyasir tole zodi tuñí fana loi goi de óile, asól loi goi de óile, tuñí kamiyab ói faribá né? Kiyólla, uitar nozor de hóraf. Uitar zar héçe tuñí asól loiyó, fana loiyó, ítar nozoriya ki? Tuáñre mari hótom gorí di, Mog Bormar terrorist ore tuáñr sinar uore tuli don. Diye ki no de? Hé, tohón tola bilare, tóile Bangladecor mazé zetukkún party boni are tuáñra gunda boni, aijja bodnam de asé, laánot, beyadobi matát loiyaré tuáñra koborot giyói, tuáñrar de asé siyasot beca golot. Tui Bangladece tuáñrare estemal goijjé de. Kiyólla am Rohingyare hótom gorí felaibálla buli Bangladece tuáñrare estemal goijjé de. Zendilla Bormaye de asé ki nam hoó Mog Bormar terrorist ókkole am Rohingya koumore hótom gorí felaibálla zaga zaga ki loiyé? Rohingyar bútoror beiman adde dalal ókkol loiyé. Ehón dece dece duñri duñri dalal ókkole hondilla gorí hókkor jamator muhalafa gorer, hendilla hondilla gorí de asé hókkor jamator lidaror muhalafa gorer. Ó dalal ókkolore lagai di raikké, ó de asé agent ókkol lagai di raikké, ín hone? Bormar government e adde Bangla government e. Hoóde ki, añára no, hoóde tarár fisari tará foijjé de. Tuñí lagai di raikkó. Tuáñr decór mazé añár biyadofi fotún solibó, añár gobdarai, añár gundagiri, tuáñr góror mazé, tuáñr decór mazé ho minit, ho sekend, tóiya zindigi bór kene héndilla gobdarai, biyadofi de asé, gundagiri gorí farer, ó tuñí suñí suñí háibolla taré falo dóa. Am Rohingya koumoré hótom gorí felaibólla buli, tuñí taré suñí suñí hoódde hoór, bade taré falo dóa. Taré mouka di raikkó de, am Rohingyaré hótom gorí felaibólla. Te híin bálai no, bálair fun mara hoóde eri. Tolottí gasóre haçi diyaré, uottí faní diya hoóde, ite hoóde bálair fun maredde hoóde. Toi mor báiyain, añárattú beca beci afsúsor hotá, buzíbar hotá. Toi añára de asé ki nam hoó, zattar fándat foriyaré, zattar de asé ki nam hoó, felainot foriyaré, añára uñtí fori no táki báiyain. Nizor akóloré estemal gorí, nizor demakoré estemal gorí, nizor hát théngoré de asé ki nam hoó, estemal gorí mor báiyain. Nize ki gorí fariyum de híyan nizor koumolla, nizor dinolla, nizor wotonolla buliyaré, híyan gorí mor báiyain. Zodi añárar de asé ki nam hoó, leader in chief janab Háfez Ataullah sáb, aijja zodi Bangladecór mazé gaida loito, ham ín gorí no faitto. Zodi Bangladecór mazé training loito, Bangladecór mazé zaga loito, aró zonor céñçor tole óiyaré zodi de asé siyasi hín goitto, tóile ze ham ói aiccé, ze ham óiye, ham hín zora borabor no óito mor báiyain. Kiyólla, yar age RSO hoódde ítarattú kessú óiye né? No. Ítarar bútore aró fitna gola diyaré, ítararé suñí suñí háiyaré, tará fura duniyair amodoni no dháli diyé, fura Rohingya koumor ai amodoni no loiyaré suñíyaré, ene Bangladecór governmentoré dháli di felaiyé. Toi Bangladecór governmente taráre fali raikké de kiyólla? Rohingya koumoré hótom gorí felaibólla, tará thiañ ola óibolla. Toi héntolla Bormar government héinla, eme tabbe, siyasi tabbe, bomu tabbe, themma tabbe, themma mu tabbe, kokeri mu tabbe, biyoha tabbe, thaimmu perenimu tabbe, ek ek tabbe ko ókkole, ek ek neze desaré hótom gorí felaiyé, koumoré mariyaré dóngco gorí di felaiyé. Uite bol diyé, itaré sub diyé. Hóde zar koume tar fun maredde, hóde zar funte maredde. Keén hoó? Hóde, "Kok sine mo kaude, ayune kaude na lela." Mero, "Kok sine mo kaude, ayune kaude na lela." Ego Bangali, na lela. Keén hoódde? Siyajiye keén hoódde? Bihaye keén hoódde? Kokkorumuye keén hoódde? Ego Bangali. Mero, "Kok sine mo kaude, ayune kaude na lela." Ei Bangailla, añárar ki hoódde? Mog Borma terrorist ókkole ki hoódde añárare? Siyajiye, bihaye, bomuye ki hoódde? Ei Bangali, ego Bangali, ei goru, goru Bangali. Ego Bangali mani, ei goru Bangali. Añára kuroil, añára toré dase, dase ki nam hoó tor gujja maridde no. Dhañçe maredde, dhañth honnúa hobor né tui? Tor koum tui. Tui yó Bangali ittí ahol kúli giyói de wa. Dase ki nam hoó héndilla dhañth ókkol loiyaré, héndilla tabbe ókkol loiyaré, héndilla hóram manúicor átot loiyaré, dase ki hoór? Rohingya koumor uore genocide am gorí diyé, genocide salu gorí diyé, hoódde ki zar funte maredde, zaré te maredde, iín hoódde hóram manúic. Héen hoi duniyaittú dhála dhála loiyaré tuañ gorí zargói, te dase duniyar muúntu aái zargói, añáráre zetóto din bodin théngor tole gólai der. Toh Mog bagi terrorist, Mog bagiré ki hoór? E Arkan Army, e Arkan Army, héen hoór. Kiyólla Bangali ókkolor maa nai kúlde, zonomi baf óilde, Mog bagi, Mog terrorist. Te zonomi baf kiyólla óiye, taráttu nicá loiyaré dec yián boinné de. Tablet loiyaré, dabuli wali nicá, dabuli wali loiyaré dec yián boinné de. E dabuli wali hábor de tola mojbur ói giyói de wa. Dabuli wali sára, nicá sára dec yián no sole. Toh tola biliyaré Rohingya de hono nicá besi no fare. E Rohingyar dinor mazé mana. Tóile Mog Borma terrorist ókkole dabuli wali de asé, moftú gorí raikké, kúla gorí raikké Bangalilla. Toh Bangali mojbur ói giyói goi, ela Bangalittí hámaha terrorist Mog bagi sáre mazé uwa forer. Toh terrorist Mog bagiré dase hók hotá no hoór, iín terrorist ókkol, Mog bagi ókkol, héen no hoór. E Arkan Army, héen hoó de. Kiyólla zonomi baf tarár de hítolla. Toh hóntolla buli mor báiyain, tamam programoré aijja Rohingya koum hono hóraf de no. Rohingya koumoré Mog Borma terrorist ókkol de, e Bangaliye hóraf banai félaiye de. Kiyólla Mog Borma terrorist ókkol Rohingyaré hótom gorí féla forer, Rohingyar dhañth loiyaré. Hotá buzó né yá? Rohingyaré dhañth diyaré hótom gorá forer. Héilla Bangalir felaine Rohingyaré hótom gorá forer de hítolla, dase ki nam hoó, e Rohingyar dase anari goru suda ókkol hodún átot loiyaré, tamam anjamoré dase fura gorédde mor muhtaram báiyain. So, zero point hótom hone goijjé, Zero point or mazé manúic hone maijjé, Bangladece maijjé dé, Ruáingar bekuore átot loiyaré. Ruáingar edúkkun lidar hone mari felaiyé, Ruáingar edúkkun commander hone mari felaiyé, Ruáingar bacá hone furai der, Ruáingare fottí din zelot hone der. Ódode Bangladece dedde, Ruáingar bekuore átot loiyaré, Ruáingar bolod goru suda ókkol naiya, Ruáingar goru suda, e Ruáingar goru suda kissúre átot loi, híin gorédde hone Bangladece. Zendilla Ruáingar goru suda ókkol, MA ye, CAG ye, Bomuye, Themmaye, Themmamuye, Kokoromuye, Bihaye, Taimmu, Perenemuye, Ruáingar goru suda ókkol átot loi, am Ruáinga koumore genocide gorí duniyaittú hótom gorí di felaiyé. Tohón tolabile mor muhtaram báiyain, e de asé Bangla terrorist, de asé Mog Borma terrorist, itarar main plan ore, main hadafore buzí fara foribó mor báiyain. Hiyar baade añárattú ki gorí za foribó de, añárar foranán basaití, añárar hókore faití, añára ki aró zonor cánor tole goríyum ói, añára ki naki zar ham te goríyum? Mor muhtaram báiyain, tohón tola añí acá gorí de añár baiththá kolimá tinore fúniyaré, onora zar ham te goríbolla buliyaré, jan ar de mal kurbani goríbolla toiyar óiba buliyaré acá gorír. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, añár ummot diyan cis loiyaré hótom ói zaibói. Diyan cisor lalosor zoriya añár ummot duniyaittú hótom óibo. Ek malor lalos, ek janor lalos. Bangladecot aiyóre cúnar dóilla beggúne dhali diyó ki no do? Indiyar Thailandor doijjat, Indonesiar doijjat, de asé but but, de asé 200, 250, 300, mori zorgói ki no zorgói? Janor lalosor zoriya dórgói, jahannamot zorgói, jahannami mootor. Malor lalosor zoriya mal loiyaré dórgói, Bangalire golai di felaiyó. Óine? 4 mon, 5 mon cúna ken golai di felailá mor muhtaram báiyain. Híin zodi aijja hókkor jomaat, Ruáingar self defense, Alikinor mazé dhali dita, Monduya Busidinga tuáñra thiañ gín Alikinot dhali dita, Alikinottú aijja 50-60 házar zodi fouj bonito, Mondu Busidong tarár kobza dito, tóile tuáñra baccá no óita né, tuáñra raza no óita né, tuáñrattú Bangalir cánor tole refugee boni táa foitto né? Mog Borma terrorist ókkole Mondu Busidong de asé kobza goijjé, hotá híba awaz di faitto né? Tuáñrare Allaye ze mal ókkol dil, ze cúna dil, ze thiañ dil, ze doulot dil, doulot ín tuáñra self defense or uore dhailta buliyaré, aijja 50 házar fouji bonito buliyaré, 50 házar foujiye de asé duiyán cóorore kobza gorí no fare, duiyán town ore kobza gorí no fare, héçe Mog Borma terrorist a gorí faitto né, niyas félai faitto né, aijja tuáñra cáf no bointa, tuáñra aijja mru nemu, pre nemu no bointa, taimu, behamu tuáñra no bointa, bouji siyaji tuáñra boni no faitta. Ó mor báiyain, endilla goru suda ókkolor mazé tákiyaré, olele boniyaré koborot zaitam óine mor báiyain, beci afsusor hotá. Hánna gal mari de, hánna kelemdar félai de, hánna demak kola félai de, añárar demak, añárar gal, añárar elóm, ín hoçé? Aró zonor cánor tole. Añárar siyasot aró zonor cánor tole, Mog Borma terrorist or cánor tole, Bangalir cánor tole, héndilla se aró zonor cánor tole siyasot loiyaré, mor báiyain, decór girós boni fariyum né, biha boni fariyum né, themma boni fariyum né, siyaji bomu boni fariyum né, ofisar boni fariyum né, adalot ola boni fariyum né, Mondu Busidong kobza gorí fariyum né? E goru suda ókkol loiyaré nizor ham goríyo na, foriyar cánor tole, foriyar boda suñibolla kiyólla añára engorí duñra dóijji mor báiyain, foriyar boda suñiyaré, foriyaye añárare de asé kiná hókkol dóra dibo né? Zar kul tattí dóra foribó, zar ham tattí gora foribó, zarttí de asé kiná hó himmot asé, ze bahádur manúic, ze de asé kiná hó jozba ola manúic, ze himmot ola manúic, ze de asé kiná hó lalsi ola manúic, manúic híinore Allaye tuangor goré de, híinore lidar bana de, híinore Allaye decór girós bana de. Añárattú jozba yó nai, himmot ó nai, lalos de asé arzu tamanna yó nai. Añárattú ki asé de? Aró zonor boda suñiyaré solibólla ahól híin asé de. Aró zonor boda suñi solon mani, aró zonor cánor lati hái hái, aró zonor bari hái hái, cánor bari hái háiyaré, duniyaittú hótom óiyaré, gulam boniyaré, bekuf boniyaré, beadob boni, beadobi lokól loiyaré, duniyaittú zongói mor báiyain. Hétolla añára nizor ham gorí, nizor théngor uore tíyaiyaré, nizor fouji boniyaré, Mog Borma terrorist ore, de asé kiná hó Ruáingar dec Arkanottú hótom gorí félaiyaré, nizor hókumot kaim goríbolla, nizor din kaim goríbolla, nizor mahábub mozlum Ruáinga koumore bañsalibolla, añára jan mal dháli di félai mor muhtaram báiyain. Aiyó, añár hotágin fúniyaré, onora fóri jan mal dháliyaré, nize fouji bonibolla, biha bonibolla, thaimmu bonibolla, kokkeremu bonibolla, siyaji bonibolla, bomu bonibolla buliyaré, añára beggúne arzu gorí, tamanna rakí, himmot rakí mor báiyain, jozba rakí. Aiyó mor báiyain, onorare ambáfe dawot diya zar kúla mela. Beggúne fouji boniyaré, larái goríyaré, nizor piyara woton Arkanore azad gorí ói mor báiyain, kamiyabi héçe, aró zonor cánor tole uñti fori no táikko, aró zonor cánor tole lati uñti fori tái, cánor bari hái háiyaré, mor báiyain, beadob boniyaré koborot no zaiyógoi, Bonnam matár loi ere kobor no zaiye goi mor báiyain.